Asosiasaun Tane Aas Interese Sosiedade servisu hamutuk ho UNDP, abertura lansamentu Kuda Ai-oan iha munisípiu Manatuto. Asosiasaun Tane Aas Interese Sosiedade hanesan organizasaun sosiedade sivíl iha Manatuto, ho kriatividade ne'ebé furak hodi realiza atividade kuda ai-oan, ho programa konservasaun degradasaun rai no adaptasaun ba mudansa impaktu klimátiku. Atividade kuda ai-oan ne'e hala'o iha foho Saututun, suku Sau, postu Manatuto Vila. Diretór Asosiasaun Tane Aas Interese Sosiedade, Cipriano Soares, informa, ai-oan ne'e ho tipu oioin hanesan ai-kakeu, ai-kameli, au no seluk tan. Iha área ne'ebé mak ita provizóriu ita hala'o, ho nia luan por volta de 1000 hectares. Espésies ne'ebé maka ita kuda iha área ida-ne'e, maka primeiru ita mai hosi ai-kakeu, i segundu iha ai-au, i ita mós iha ai-kameli. Depois, komu haree ba ita halo teras, entaun ita la'ós ba de'it reflorestasaun, ita ba fali agro ne'e, agrofloresta. Entaun ita mós kuda ai-horis, sabraka, ai-rambutan, ne'e ita fó, mós ita kuda hotu, inklui ai-kasi ka ai ne'ebé maka bele hatete karik orijen ba iha munisípiu ida-ne'e nian, inklui mós iha ai-funan sira seluk, ai sira seluk ita kuda. Portantu, objetivu husi ita-nia atividade ida-ne'e maka oinsá maka atu bele redús velosidade bee ninian, tanba ita halo teras ne'e ho objetivu atu halo redús velosidade bee para atu labele hamosu agravamentu ba inundasaun, ba bele destrói ka bele estraga ita-nia komunidade sira iha ne'ebé mak hela iha foho ne'e ninia hun. Diretór Jerál Floresta hateten, Floresta prontu koopera ho Asosiasaun Tane Aas Interese Sosiedade, hodi konserva degradasaun rai no adaptasaun ba mudansa impaktu klimátiku. Ami Floresta, ami prontu para hanesan atu bele koopera no ajuda, no parte téknika ami bele be. Ha'u bele orienta sira para atu bele apoiu ita-boot sira. Importante mak ita tenke iha koordenasaun ke sira para oinsá para ita atu bele tau. Sala ema hatete de'it hanesan ne'e de'it. Floresta ne'e kuda de'it ai, kuda ai, mas ai ne'e mate ona. Ita mak tenke hatene, ninia adaptasaun de espésie sira mak ita presiza tau iha fatin ne'e para nia bele moris. La'ós ita bá atu tau de'it, dehan ida-ne'e ita kuda de'it, yang penting ita kuda nia bele moris. Não. Tanba ita haree ne'e ita sa'e husi ne'ebá ne'e, kuandu ai orijen ne'e, kuandu moris ne'e, ita lori ai seluk bá kuda, sei la moris. Presiza atu haree, para oinsá ita atu bele prevene no proteje ida-ne'e. Prezidente Autoridade Munisípiu Manatuto hateten, reflorestasaun ne'e importante tanba prodús no fó oksijéniu ne'ebé moos ba komunidade sira. Iha Timor, iha grupu lubuk boot ida, hetan fontes finansiamentu husi indústria sira hanesan ne'e. Ida ba, ida husi climate change ne'e. Mudansa ba nia impaktu husi degradasaun ai-horis. Mundu komesa manas, depois nia implika buat barak. Entaun ita presiza kuda ai-horis ne'e barak para depois bele hahú fali, konserva fali ita-nia ambiente sira-ne'e hotu. Ho projetu ida-ne'e, fali ita-nia fó fali esperansa ba ita-nia maluk sira, no fó fali hakbiit fali sira, atu hakbiit hanoin sira, para depois sira mós hanoin hakarak kuda hotu. Liuliu iha sira-nia ambiente sira, sira-nia horik-fatin sira-ne'e. Ho programa hosi diretór TAES no nia ekipa mai halo programa ida-ne'e, ho motiva tebes ba ami-nia joven sira, lori ajuda sira, lori halo degradasaun foho ida-ne'e, atu nune'e degradasaun rai, adaptasaun no mudansa impaktu klimátika ida-ne'e bele remata tiha ou lakon tiha hosi foho ida-ne'e. Tanba ita haree uluk foho ida-ne'e, ita dehan katak, Manatuto nian katak dehan ai-funan marak ne'e nakonu tebes, maibé agora ita lakon tiha ona. Entretantu, Asosiasaun Tane Aas Interese Sosiedade nian hetan apoiu husi United Nations Development Program ho fundus ki'ik hodi realiza atividade kuda ai-oan.